KERUF pen pathirpi ponsi kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni abarim song throk risim ke-ot asong atum lapen Central Sorkar, Assam Sorkar angbong lamdon mate MoS 2021 kachetok ningkan kethom an nangchoksi Chiti niphai 4 2024 Diphu Club along aliralon pen ketalon pon. MoS 2021 sorkar pen chetokdet aphi kopi koson pensi lamdon along kedo-an aklius kepachun pon longji aputhak mei along chingki chingvai pado. KERUF amaiphu P Dili Terang kechari pon amei along kongchunbang Vin Bey pen ajok mei kepha lamthe lapen alohi kepachini apor en ponlo. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia chetongdunsi abarim song throk kejapon atum lapen cadres atum aphan Assam Police pen kipi pon avarsai kipi pon thekji lapen kedamtang a-case kedo-an kepajut dapji aphan lamchak chipi tekang. Mei along KERUF asong pen cadres kedo-an atum aphan kesung ason kedo-an along karjapdun thekji lapen sorkar pen kelong nangji lapen keklem nangji asai an tame kejapon thekji lapen kejapon thek pameji aphan chingki chingvai pado pon. La 2021 laso MoS laso abang kapachun peme thekji aphan abang bor-i nangpo labang nelitum pu ingtung. Lapen lason thaksi, cadres, leaders atum aphan ongdung case do, laso case aputhak tame, penang angdeng abangke dolo, non kijut chelang do, laso kijut chelang kapachun chelang atum aphan case kapajut dapprangji aphan abang, council atum tame lapen state government atum tame lapen law and order atum tame keklem dolo, labangso along un-an ke keprap pen kapachun dap aphan pu amei alamthe abangsi pini vanlo, lasi la nelitum labangso amei tame choningrilo, labangso case prapjin pen pachun nangpo. Lalo lapen rehab aputhak abangke, MoS clause angdeng angdeng ketok do, bonta nelitum aketheklong abangke ongdung angdeng abangke rehab kechun damde dolang. Halasi halabangso clause ateng pen kapachun-etji aphan council atum matha peme nangji, lapen kamatha peme nangji pu nelitum kepu ateng ke lahelo, MoS 2021 along abangke, Autonomous Council CEM amethang amatsi, signatory keman abang pulo. Lapusi, song throk atum ta responsible kali, lapen alangli tame, lapen council tame responsible do, lasi arpu dokok apotsi rehab aputhak katiki tame, ba sakori tame, lapen kaprek kaprek avarsai kipi tame council pen keklem un angdeng an abangke, song klem barim atum aphan, cadres atum aphan varsai mate rehab abangke pipon nangji pu abangsi pini amei pen, klanglo lapen laso aputhaksi neli alangtum aphan tame choningri pon ing. 2021 aningkan, nelitum song throk chelangsi, India government, Assam government lapen, Karbi Anglong Autonomous Council pen song throk chelangsi nelitum agreement chetoklo Karbi Anglong apharman. Lasi pini abangke ningkan kethom kechok, lasi nelitum, labangso ningkan thom kechoksi, kechoksi katalon. Lasi nelitum la nelitum leader do-an aphan chehangsi nelitum, song along jitu, kechun kechunche pen nelitum kosonsi mane song chetokdet pen nelitum kosonsi kereng nangji ma pu lahai pen isi pini abangke bidi suri kechipi. News report, Karbi Anglong Live.